يجا يا المخو هدو بكاروزان دقين وقا ديمتو أماس مقان ديمين الدنيا تنرى ترو داسد دقيما هدو بوتا روزان ديمين بكنا ما فود جان بكنا ما فود ديم جان بكسن الدون ديميني سشاخل أنا ماس يا المخو ربي قد اتوان بران قبرين يا ربي وقا مديدنا رانا دربت ودرنا جيزي من دخل في الشبر الأولي تكبر نمني وقا تاكو دراسة جسين نوتا كره حديث وقا هيمو ايگره تكبر نبونا جان نجلقا مالي نيگره بونا نيگره بنيان دي ديبا بيدني الصور وبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم جتن كبجم توتا في جلتم توتا خنيا هندي خيستنو سلاما نخنيا بك جتن اتسن هذا كبو اسنين جنة بغنا جيان غريو تبتان السودي ميديات نجيان دفتن اسنين جنة سودي ميديان يوتيوب channel بكم هذا يوتيوب channel كنا خنا خيستا وغني دولة تقللوا حنجرتهم ما جرت هنجرتوبا فيديو لبسنا في صوفي نشتي دالم ممي دقوة كيسام يرقدهم أنا ملس فيديو لأدى ودي فنوهار وبرنو تقبضوا لني أرقدهم كنا في يوتيوب channel كينيا سبسكرايب كودا لايك شير قجون ولي فوتا ويوتيوب channel سودي ميديان فلنو حواساتي الحمد لله الذي جعل لمن العلماء سببا وأغناه وعنده مالا ونسبا ولأجلها خلق آدم وجعل للبشر أبا وأمر الملائكة بالسجود له فسجدوا إلا إبليس أبا والصلاة والسلام على محمد بن عبد المطلب الذي قال في حديثه كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء ابن أبى وبعد برتوتا تينا فأولا نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام تانا جلاتي بستنين ربين ويا رانتنا ويا معادرات هنيات نقولاب الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. نمهد دودا نمني ويا كارا دودا دجي بباتوري هارا كرا دجي جلجرو نمني ويا كاران تني خنا فيا كباچو توري هاران تنمنا كما جرو والا کوئی سن قبوجو بكم سربي غيث فجر علماء الإسلام کی جان حاتم الأسمی جانی عالم بكما ورسلخا ورندر دبر سنججو وافريتو وافر نماهما جرينيا الدنيا داخنا دعاتو نماهما جان غافدوته هيكا رجراچو جرتو خنا بيبودن دي ساججو لمدا فيا ركبان نما رماجا نما فيا قبوتو مجلس ببها نما فيا قبوتو وان كتابها سودا ديا فيا رانتنا قبضو خنا غافا فيا دبدسي افتيجتو الدنيا تنخيسا اكما جرون جرتوتي دوتي جرتي اكما فيان جرتوتي ركم نجرا اكما درگگummaan jirtutti ammas dullumti jirti akkuma nagayni jirutti nagaya dhabni jiraa jechu waa hundaa'u maaltu namaa hima jennaan faallaa isii diddii isiitu namaa himaa jaan jiruu arraan tana jiraachuu jirru tana nama du'ee qabrii keeysa gasseene khalaadii keeysa gasseene isaan saniitu hiikkaa jiruu tana beekaa jechu arraan tana nuti nama addunyaa gubbaa jiraatu rabbiin nu godhe ummata islaamaa nu godhe ummata islaamaa irraa illee ahlus sunnati wal jamaa warra hadiisaa fi quraana الذين تمسكوا بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم إسان سنرى ربي نقول جتو
alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin barattoota keenya kuni ni'imaadha carraadha carraan kuni hoggaanii fi qilleessi buubbise jaanu lamaan islaamaa carraa san gartee saammadhuu jaanu carraan barachuudha akkasumatti carraan barsiisuudha carraa rabbiin nuu kanne carraadha rabbiin nuu kanne jechuu anilleen taa'ee baradhee barsiisu isinilleen mana keeysanii baatanii jireenya alaa mana keeysanii lakkistanii biddeena ummaa teeysanii lakkistanii fuula haadha teeysanii laaluu lakkistanii fuula abbaa keeysanii laaluu lakkistanii ilmiidhaaf jecha dilli namaa kuni ala bahee barnootaaf ala jiraachuun kuni carraa gurguddaadha carraa namni yoonii fi beeke alhamdulillahi rabbil alamin irrajjuu jechu alhamdulillahi rabbil alamin wasiyaan dhaamsi hedduun na dura gaggeeffame anilleen dhaamsa kanumaa barattoonni keenya akkasumatti sheeyni keenya shee maammafaanis sheeyni keenya shee umarfaanis sheekana hedduudhaatu dhaamsaas na dura godhee ture na fakkaata dhaamsuma isaanii san gajjabeessu anis sanumaan haasawa ilmiin tuni jalqaba qabdi aakhira qabdi jaanu lamaan islaamaa jalqabni ilmiidhaa maali jennaan cal jechuu lamada dhageeffachuu sadeeysaan waan namni haasa'u kana qoma qabatu afreeysaan waan cal jettee dhageeffattee akkasumatti ammaas qoma qabatte san hujiitti jijjiiru hashaneeysaadhaa nama as hin jirre geessuu jechuu nama sirra hin jirre akka keetii kasii olii isaan sanitti geessuudhaa jechuu ilmiin sahabaan nabiidhaa ergamaan uggaanii fi haasa'u waa shanan kana hordofan jaan sadarkaa durarratti cal jaan nama cal jeetu dhageeffachuu danda'a namtichi cal jee dhageeffachuu dhabuun yumkin sadarkaa lammeeysa irratti eega cal jette booda ni dhageeffatta يقول الله تبارك وتعالى وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا إنجو قرآن چلسا dhageeffadha ja quraanni la challisaati dhageeffadha waawattiin limutlaq aljam'i malee tartiibaa miti hoggaanii fi quraanni qaraamu challisaa dhageeffadha challisaa qofan jenne quraanni dhageeffadha qofaas hin jenne lachuu dubbate jechuu quraanni وإذا قرئ القرآن hoggaa quraanni qaraamu fastami'u waansitu akkanaa miren caljaa dhageeffadhaa jechuma dubbiin ilmiin jalqabni isaa cal jechuu guyyaa irraa haa taatu guyyaa boruu haa taatu guyyaa iftaanaa haa taatu nama cal jeetu waan haasawamu waan barsiisaan gadda barsu waan namni asirraa haasa'u fudhachuu danda'a eega cal jette sadarkaa lammeeysa irratti ni dhageeffattaa jaan dhageeffachuu fi cal jechuu walatta namtichi cal jee dhageeffachuu dhabuun ni sawwarama qalbiin isaa bobbaatee jechuu hasadeeysaadhaa waan cal jettee dhageeffatte san ni haffasta haafreeysaadhaa immoo hujiidhatti jijjiiru ichi deemtee hujii jijjiiru hashaneeysaadhaa nama as hin jirre nama sin geenye nama akka keetii nama si olii daawaan akkana gaa sadeenuma kana namni imma hoggaaniif ichi garagalte nama sii gadi harkatta takkaa nama akka keetiiti takkaa nama si oliiti namni si oliiti si caqasuu qaba akka keetiiti si caqasuu qaba hasii gadii min baabiloo ulaalaani si caqasuu qabaa miireen facaasuudha jaan hashaneeysaadha ilmiin jalqabni isiidha cal jechuudha akhirri isii facaasuudha jaa waan jidduu kanaatii wajji jechuu akkasitti barattoota keenya arraan tanaa carraadha akkanatti ilmiidhaaf baatanii faraafa kana keessatti isinii waa takkaan shaakala hin qabne isinii gartee nyaattaniituma dhuguu malee kitaabuma keessan xaala'uu malee wanni biraa takka isinii shaakalle kuni carraa gurguddaadha mee alhamdulillahi rabbil aalamiin يقول النبي صلى الله عليه وسلم ارجمان كينيا مال جاء دامس نبي محمد يولين جيرو
dhaamsi ergamaan bara kun takkaa fi 447 dura nu dhaame arraan tana yoo gurra qalbii qaawun caqasne nu fayyada jechuudha. Luqmaanul Hakiimiin ilma isaatiif hoggaa wasiyyaa godhu yaa bunayya jedha yaa ilma koo hedduu bakka aruuzaan dhaqin addunyaa tanarra turuudhaas si dhadhageema hedduu bootaa aruuzaan deddeemin bakka namaa fuudhe jaan bakka namaa fuudhuu deema jaan bakka san hedduun deddeeminii si shaakalti yaa bunayya jaan yaa ilma koo hoggaa deemtu ammaas dhodhommoqaan deemin dhodhommoqaa deemuun akkanatti akka nama boona garsiisaa deemuun bakka hundattuu jibbaa taajaa yoo jihaada keessatti ta'e malee yaa bunayya jaan ammaas yaa ilma koo rabbii gaditti waan biraan gabbarin yaa ilma koo ilmaaf wasiyyaa godhe jechuudha dhaamsi Luqmaan ilma isaatii godhe san nutis numa fayyada yaa ilma koo dubbii hoggaa 99 dhageesse dubbii takka hoggaa 99 hoggaa dhageesse nama 100 guutuudhaaf si dubbatu yoo garte ani dubbii tana hoggaa 99 dhageen jiinii tana jechuu bartanii nan deemuuf laa dubbii tana hoggaa 99 dhageen jiinii 100 sii guutti irrumaa fudhadhuu akka nama takkaan dhagayiniitti irraa fudhadhuu. Sufyaan Sawriin akki jedhee aalimtichi guddaan san haasawa gartee naamusa gartee nama haasawa namaa caqasuudhaa jedhanii ulamaan irraa haasawan. Sufyaan Sawriin akki jedhe nuti dubbii takka tanamni ol ka'ee daawaa nurra godhu dubbii adoo inni dhalatin dhageenye akka nama takkaan dhagayiniitti irraa caqasnaa namtichi akka nama waan ati dubbii tana takkaan dhagayiniitti ol ka'eesi imaami tana ni beeynaa jechuu duran dubbattu saboo maalimte saboo maal jechuu jirta mooraalii itti godhaatuma akkasitti irraa fudhannaa je akkasitti barattoota keenya ergamaan keenya akka jiru ni'mataani maghbuunu fiihimaa kathiirun min annaasi as-sihhatu wal faraagu godhii lama ilmi namaa keessatti dagamoodhaa jaa irri hedduun namaa jechuu godhii lama keessatti dagamoodhaa eega isarraa deemte isa dhagayamti malee adoo isarra jirtuu namni beekuu hin danda'u tokkoffarratti maali jennaan fayyaadha fayyaa arraan tana qabdu kana silaanii fi fayyaa qabaachuu baattee majliisa dhufuu hin dandeessu adoonii fi dhibdeen takka si dhuftee wanni qaraatiidhaan gallee jechuudha akkanumatti kaameeraa sammuutii yoo ilaalle manni haakimaa magaalaa Harar tana keessa jiru hundi namuma akka keenyaa kanaa hundi gugguutu sireen hundi gugguutuu taateeti fooqiin hundi gugguutamtee dhukkuba adda addaatiin dhukkuba adda addaatiin namni kuni balaa adda addaatiin akkasi qabamee mana haakimaa keessa jiraa jechuudha arra rabbiin carraa fayyaa sii kannee fayyaa arraan tana qabdu kana nuti nama hedduutu majliisa keessa guddanne bakka biraatti hin guddanne nama hedduun nu biran maraate darasaan jechuudha namni darasaadhaa nama hedduutu mataan garagalee nu biratti maraatee nu birattis du'ee nu biratti dhibdee adda addaatiin qabamee haala hedduu keessa dabarree jirraa jechuudha arra rabbiin fayyaa akkana sii tahee akkana bobbaatee galuu kana beekuu hin dandeessu guyyaa nati beeytu guyyaa rabbi si qabe guyyaa buloona qaama kanarraa bakkuma takka akkanatti qishuma si tuqee si garsiise rabbiin rabbi nun qabin harka bani aamiin ji rabbi fayyaa nutti haa ta'u irra guddaan waan namni kadhatuu je ergamaan fayyaadha je irra guddaan waan ilmi namaa kadhatuu nagaya irra guddaan waan ilmi namaa kadhatuu maali fayyaa arraan tana nuti qabnu kana mee alhamdulillahi rabbil aalamiin godhii lamaa ilmi namaa keessatti dagamoodha irri hedduun namaa jechuu keessatti dagamaadha namni amata hunda carraan kun hin jiru barattoota keenya ani haasoo dheeraallee hin qabu
gabaabseetuma wasiyyaa isinii godha daawaan teenya waa sadiif godhamti guyyaa muhaadaraa gizeeniif ijaan wiliillee kanuu beekuu qabdan waa sadii tokkoffarratti anarraa kaasee namoonni jajjabaan sheekaniis as keeysanii jiran dhaamsa namoota isaan duubaa kanaaf akka keessa dabran dhaamsa gaggaarii godhuudhaaf sadarkaa durarratti sadarkaan lammee isaadha leenjiidha akkuma reefu kunoo barattoonni keenya ol ka'anii hadiisa hafazanii ayata quraanaa hifzii godhanii jecha gartee ulamaadhaa hifzii godhanii asirratti himan san leenjiidha jechuudha. Iddoon tun iddoodha nuti itti leenjiin iddoodha leenjii itti fudhattanii namni kun hundinuu hoggaachi deebe nama 3 harkattus nama 4 harkattus nama 5 harkattus hoggaa ganda deeyitees wadaaja tokko keessa yoo argamte namni haasa'u si ta'uu hoggaa masgiida tokko jumaa deeyite namni ol kee haasa'u si ta'uu sadarkaa lammeeysatti leenjii sadarkaan sadeeysaadha du'aa'iidha rabbi kadhaa jechuu yaa rabbi majliisa keeysaanan darbinii harruma kadhatte yaa rabbi hoggaa madiidanarraa na darbite uudarra na geeysii madiidana ni beeydanii madiidana jechuun bishingaa kana boqqolloo ta'us qamadii ta'us garbuu ta'us xaafii ta'us hundattuu numaan himama walitti qabaniiti irraa shashalaban bakka takkatti mummuraniiti uuda ja'aniiti bootaa itti walitti qabamuu jira jechuudha. Gaafni darasummaa keessa jirtu kuni madiidana ja'anii madiidana kana waa'ee namni hedduun hin beeku na fakkaata. Uuda madiidana irraa hoggaa rabbii isin darbe uudarra rabbii isin haa geessu. Amiin jaa. Rabbii uudarra isin haa geessu. Jarjara rabbii isin irraa qabu. Barattoota keenya jarjara rabbii isin irraa qabu. Rabbi jarjara isin irraa qabu. Nama jajjabaatee addunyaa tanaaf aalama kanaaf fakkeenya ta'u rabbii isin haa godhu. Amma bismillah jettanii taakka amma jettanii akka gaarii jajjabaachuun nurraa barbaachisa. Ulamaan islaamaa akka ja'an al-ilmu thalaasatu ashbaarin ilmiin taakuu sadii jaan man dakhala fi shibri al-awwali takabbara namni hoggaa taakuu duraa kana achi seene matnoota kana qaqqaree hadiisa hoggaa himuu eegale takabbara ni boona jaan taakuu duraa keessatti waman dakhala fi shibri thaani namni taakuu lamadaa keessa seene immoo tawaada'a if gaqqabuu eegala if gaqqabuu eegala boo wanni waan guddoo alatti hafe jeeti tawaadu'a eegala jaan namni jalqaba maaliin eegala boonaan eegala funyaan dhidhiiba hin beektanii funyaan ol qaqqabata jechuun nama isa bira hin jirrerra funyaan itti ol qaqqabata namni taakuu duraa kana hoggaa achi seene takabbara jaan waman dakhala fi shibri thaanii tawaada'a if gaqqaba waman dakhala fi shibri thaalis hoggaa taakuu sadeeysaadhaa seenteyoo alima annahu laa ya'lamu firra beeka jaan beekomsan qabu beekomsi kanuma rabbiitii jechuutichi baata jechuudha. Rabbichittichi nu haa baasu. Taakuu keessa jirru maaliif beeynaree walumaanuu hin beeynu bara taakuu keessa jirru walumaanuu wayii beeynaree taakuu abaluutu ta duraati taakuu namatti aanuutu ta lamadaati taakuu sadeeysaatu ta akkanaati wayii beeyna walumaanuu taakuu raayichiisanii rabbichi nu haa baasu. Rabbi nu haa jajjabeessu. Akkasitti barattoota keenya akka gaarii jajjabaadhaadha namni jajjabaatee waan itti jajjabaate sannuma harkata faraagataaf adoo ilmii qara'uu jirtanii jireenya keessaniif hin yaadinaa jireenya addunyaadhaa ka fuulduraa isin hin yaachisin tafarruqa taa'aadhaaf nama tafarruqa ta'eetu waan kanatti ichi bahaa jechuudha. Akkanumatti akka namaa hedduu taatee akka nama waa xiqqoo kajeeluun hin jiru. Yeroo as jirtu kana waa hedduudhatti dhabdee jirti. Addunyaa dalagachuun ni dhabdee barumsa ammayyaa seenuu qabxii ni dhabdee akkasumatti biyyoota adda addaa deemtee jireenya keefirraa jijjiiruu ni dhabdee waan kana hundaas dhabdee ilmiidhaas yoo dhabde khasaaraan kanaa ichi hin hafne namni waan takkaan beekamee karaa isa baasu tokko jalqaba irratti ilaaltee
ani waan kana gartee akka rabbiin godheen ta'a jettee yoo akkasitti qatti murattu taate rabbiin sumaaf kannaa jechu barbaada kee tolchinaan barbaadamni kee ni tola nama barbaada isaa tolche rabbiin waa godhu rabbiin waa godhu rabbiin waa godhu akka gaariitti jajjabaattanii kitaaba fi duubaatis ijoolleedhaan walii qabuudhaan akkasumatti ammas walii irra bahuudhaan matnii walii baasuudhaan namni amata duraa dhufe nama amata lamadaa dhufe isa xaallisuudhaan isa kitaaba muxaalchisuudhaan akkasumatti waan qabdan waan nu biraan harkanne waan wal keessaa harkataniitu hedduun jira waan sayyoonii fi akkasitti namni kun hundinuu walitti waan biraan harkanne abalu biraa harkatta waan abalu biraan harkanne abalu biraa harkatta carraan banaadha as keessatti hoggaa akkasitti ka jiraattu taate ichi deebitee nama fayyaduu dandeessa nama jajjabaatu rabbii isin haa godhu barattoota keenya nama aalama fayyadu rabbii isin haa godhu hawaasa biyya tanaa akkanatti isin kana nyaachisee isin obaasee haadha abbaa isinii ta'ee akkanatti hawaasa tullaaba ilmiidhaa kana wajjin jiraate akkana wannatee kanallee addunyaa akhiraa isaanii rabbi haa tolchuuf fakullu naasi bihasabii nama hundaa waa saba isaatiin rabbi haa tolu nama hundaa waa saba isaatiin rabbi haa tolu qaariyoota keessanis rabbi isin haa milkeessu qaariyoota keessanis rabbi isin haa milkeessu qaariyoota keessanis rabbi isin haa milkeessu isinis nama aalama fayyadu rabbi isin haa godhu nama addunyaa fayyadu rabbi isin haa godhu nama addunyaan sagalee isaa caqastu rabbi isin haa godhu jarjara rabbi isinirraa haa qabu rabbi jarjara isinirraa haa qabu bakkaan isin haa ga'u nama aalama fayyadu rabbi isin haa godhu barattoota keenya nama addunyaa fayyadu rabbi isin haa godhu nama addunyaadhaaf fakkeenya ta'u rabbi isin haa godhu nama addunyaaf fakkeenya ta'u rabbi isin haa godhu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم أميرتي مجلسا قسمت خوري مجلسا taal kanii guyyaa hirriiba dhabdee akkana laffaa jirtu tana rabbi ilmiidhaan haa galchu galata isaanii akkana barsiisuu rabbi haa godhu nama majliisa kanaaf yaadde hunda jireenya addunyaa isaa akhiraa isaa rabbi haa tolu jireenya addunyaa akhiraa rabbi haa tolu nama hundaahu rabbiin nama gartee namni itti haajamu rabbi isin haa godhu nama namni itti haajamu rabbi isin haa godhu nama aalamni itti haajamu rabbi isin haa godhu subhaana rabbika nu daawwachuu keessaniif galatooma yoo yaada qabaattan yaada keessan koomantii jala nuuf kaaya yaadni keessan nuuf guddina kanaaf nu jajjabeessuun keessan viidiyoo haaraa akka nu hojjennu nu taasisa akkasumas viidiyoo kana laayik sheer koppii linkii godhuun hiriyoota keessaniif waliin qoodaa isiniin jenna namni sabskiraayib hin tolche mallattoo diimtuu jalatti argamtu san gurraachefsuudhaan maatii keenya ta'uudhaan nutti dabalamaa isiniin jenna nuti waliif gaachana waliif jirraa isiniifan jiraa jedha Sudee Meediyaa wajjin gara fuulduraa haceenu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.